Assalamu alaikum. Aijjar video ibár mazé asé hodún gar bicór babote hotá hoi dahái. Ze maa bonain góror mazé asé, ekkena boc ói aiyér, yáto fir mazila bocor mazé yó keñlor mazé bic lage, añçu añçu bic lage, gira gira bic lage. Kiyólla ódde yián buzí goi no fare, daba háile táte gom ói zagói, táte abar hóde de hoddin baade bic lage. Te héndilla hodún biyaramor babote hoi daháiyum, táki kiyólla ódde yián, ki goille lamba thaim loiyón de aram faibo, ki goille sák gorí bicín homi zaibo goi de yián hoi daháiyum. Agottí zodi nize kiyólla ocánti lage de yián buzít faille, toi ki goille bála óibo de yiáno buzít fariba de. Te aijjar video ibár mazé beggún hoi daháiyum. Te meherbani gorí video ibá fura saibálla kucíc goijjó. Eddin zasé duñijja saár thaimor mazé fuain beggún zasé baár kúle kálaibolla giyé goi. Te gór zasé ebbe nizam ói giyé goi. Samcidaye hé thaimor mazé keñlor mazé át di baade siyara bana félaiye bic lage fán gorí. Toi baade nizamot hoódde, hái añár gaa yián kiyólla endilla óiye. Eén hoiyér ar zasé Rahimaye kiyal goijjé. Samcidaye matáre lariyón de hoódde, adikko dikka hoóde hamor zoriya, honó ekkán bos sis tulonor zoriya, ya fir mirir mazé boiyón de lanabara gorónor zoriya, fuaindóre kulot loonor zoriya, endilla bicín lagi zagói. Fottí din no, adikko dikka eén hoiyé. Abar zira baade hoódde, hoóde kessú no goillé yó hoóde bic ere boi táikki fán lage eén hoi, híbaye, híbar fiçor mazé keñlor mazé át diyón de dahár, toi baade cínar mazé dahár. Hoóde sailé kessú dahá no za fán lage, lekin bic hoóde hér tái zagói. Híyan fúni baade hér mazé uggúa murubbi Amina asé. Amina hálaye tura gorí saá loi baade hítarar dahágottí boiccé. Toi baade íbaye hoódde, bic hoóde ínottí hoóde boóut dilla doroza táke, zettí mone hoóde hítti goli zagói. Tái tái hoóde nizor gaar bútotti hoóde asé, tái tái hoóde honó ekkán duk fonor zoriya bic lagi zagói de asé. Tái tái hoóde hodún sis dilor mazé bicí lamba thaim loiyón de, cufai lakonor zoriya yó gaar bútore bic boni zagói. Mani honó ekkán ferecani, ocánti asé, honíkkare buzái no fare, dilor mazé cufai laiggé lamba thaim loiyón de. Te híyanor zoriya yó gaar bútore ocánti lage de asé. Eén hoi buzái hoi dahár. Te hítara yían fúni baade essá tanik nizam ói giyói. Fuainde baár kúle háñcer de abas uddúa fúna aiyér. Toi baade Aminaye zasé íbar fisottí zasé bekugguattí nelaiyón de, gura mikká ekkán hoór gorom de de híyan nelai diyé. Añára hoóde agottí nizor gaáre aram di. Toi baade hoóde nizor gaar mazé keén lage de yían hoóde fúni sai. Eén hoi baade Samcidare zasé dahái diyé. Hondilla gorí gorom hoór yían bic lage de hére, mani fúli táikke de hére dibálla. Toi íbaye hoódde, bazi matta hoóde, gaar gussó thaith ói tákile gorom dile aram fa. Añára hoóde kemor mazé zasé, gorom faní hoóde botolor mazé loiyón de híndilla gorom ditam. Lekin tuáñra ere mazé gorom de de hoór ókkol asé, híin estemal gorí faribá. Gorom faní loi hoóde gaa dúi faribá, híndilla bic lagile. Toi baade Samcidaye zasé gorom di baade ekkána gorí aram lage de híyan mehsus goilló. Toi Aminaye hoi dahádde, foilla cúror mazé honó hár ekkán sisolla dabair zorurot no. Lekin bic zodi bicí ói zale goi hodún dabaye zasé aram di fare. Eén hoi baade híbaye gura mikká botol uggúa dahái dilo. Botol híbar nam óiye de Thaleno. Thaleno hoóde daba híbaye zasé hodún bicore aram di fare. Ibuprofen hoóde uggúa dabai asé, híbaye zasé fúla óile gaar bútore samor mazé, gaar bútore gustor mazé bic lagile yó aram di fare. Lekin uggúa be háiyo yáto duwa, yátti bare bec no háiyo. Dabai háile hána hái baade háiyo. Bec háile zasé nizor ferore, nizor livarore hóraf gorí fare. Rahimaye zasé híin fúni baade holla lari baade hoódde, boóut maiyafuain hoóde, endilla bic loiyón de hoóde ham gorát táke, aññí dekí de hísafe hoi de hamodde. Toi baade Aminaye hoódde, yían sóiyi. Lekin aram gorón yían ekkán ham. Ze thaimor mazé bic ókkol lage gaar mazé, gaare yó thaim diya fore aram óibolla. Tura gorí aram goillé yó, tura gorí bec kom bodoliyón de goríbolla kucíc goillé, mani ura boira honó ekkán sisore tula híin zodi bec kom gorí bodolile gaaye aram fa. Eén hoi baade híbaye dahái der hondilla torika loiyón de sis bisore tula foribó de yían. Mani honó ekkán bor sis tula forók, dicci tula forók, niyóriyón de. Añrure hók di baade, théngor mazé yó bor fora fán gorí baade tuilló. Sirif keñlor mazé bor fora fán gorí bor fúñsa no tuilló. Dáke goríyón de tuliyó, duróttu táiyón de no tuliyó, eén hoi baade dahái der. Te Samcidaye híin fúni baade zasé ekkána gorí háñce. Toi baade hoódde, aññí hoóde iín kessú age no zanitam. Aminaye hoi dahádde, Añárar góror máde yó hoóde añára cíki de gorí baade, dahái di baade no. Añára yó hoóde bódilla torika loi cíki fari. Toi baade Rohímaye zasé híbar duáñre uzu gorér. Toi baade fusár lodde, honó kessú nogorí baade yó hoóde bic lagilé kiyólla? Toi Aminaye híbar uzu sai baade hoódde, atikka utikka zasé añárar gaar máde añárar zobane nohoói de sis ín ó monot lage. Táki zagói. Mani óiye de honókkan dilor máde dor asé, honíkkáre hoói nofarir. Honókkan sis zasé luksan ói giyói, honíkkáre hoói nofarir. Honókkan ferecani, honókkan toklif, honó kessú hotá bicí lamba thaim loi de dilor máde laki di, honíkkáre buzái nofarir nizor dilor duk cúk. Ín hoóde añárar gaar bútore tái zagói. Bazi matta hodún hodún farar máde maincé hoó tákibo, tuáñra fúniba ki añár gaa bór ói táke, añár cína thaith ói táke. Te híin ó zasé hoóde de ekkán bic buli hoó, híin ó ekkán toklif buli hoó. Éyan fúni baade zasé Cómcidaye zasé sukóre hémikka gorí félaiye. Aminaye hoói dahádde, héndilla bic ínolla añárattú nizor gaare háyal raká foribó. Mani bic lagilé gorom diya foribó, túramura lorasora gorá foribó, mani túramura gorí eksasais gorá foribó, háñra foribó fottí din ekkána ekkána gorí. Lekin añárattú hoóde de nizor gaar bútore aram fafán kucíc gorá foribó, mani dilor cánti dibálla kucíc gorá foribó. Toi mani óiye de nize biccác gorí fari de éndilla honóggua maincóre, nizottú honókkan ferecani lager, honókkan hotá beggúnore buzái nofarir en hoilé, manúic íbare hoói saiyó dil fatol ói zaibogói. Yáto nomás fori dua gorí saiyó, yáto fir mani aste aste niyácore fálai saiyó. Niyác loiba, fálaiba, toi en hoói baade híbaye dahái der. Éndilla torika loiyónde mani niyác luwa féla goijjó. Feçor máde híbaye át di baade bodda goríyónde lamba gorí niyác loor félar. Toi ítara yó Aminaye zendilla gorér héndilla gorér. Te íbaye hoódde niyácore nakottú loiyó lamba gorí, galottú niyácore félaiyó, nizor duáñre zasé fatol gorí félaiyó. Te héndilla zodi dine hoóbbar goijjó de óile tuáñra aram faiba. En hoói baade ítara hoóbbar héndilla gorí kucíc goilló. Te hé thaimor máde zasé ítarattú lagedde ki, ziyór máde ze rumor máde hítara boiccé, rum íba ebbere alada mikká ói giyói. Rohimaye háñci baade hoódde, yá hoóde bicore añára zaga diyí fán lager. Toi Aminaye hoódde, sóiyi híyan, bic loiyónde honó larái gorón no. Lekin bicore nizore ocánti goríbo de hédduró goittó donnán gom no. En hoiyóre Cómcidaye lori baade hoódde, lekin honókkan bicí ói zaile kiyólla? Toi Aminaye juab dedde, hé thaimor máde hoóde añárattú lamba thaim loi sói goronnán bála no. Bic zodi bicí óile, mani honó mikká foijjé, híyanor zoriya bic ói táke, fúli giyói, gaa zor uçér, besút ói giyói, komzur mikká lager, aram gorí baade yó zodi bic no homer, en hoilé añárattú hámaká kilinik máde zonnán bála. Amerikanor máde, Malaysiar máde, Bangladecor máde zaga ókkol asé endilla biyaramolla saá de, toi baade masaj gorí diyó zaga ókkol asé. Añárattú nizor gaaye zodi añáráre hoódde ói tákile, bicí bic lagedde híyan dahái dedde ói tákile, mehsús ódde ói tákile añárattú híyan fúnonnán zoruri. En hoiyónde buzái hoói deháilo Aminaye. Ín hoói baade zasé, areggúa fúñottí zasé, azan dende, azanor abas fúna aiyér. Te Cómcidaye zasé, gorom hoórgán lari baade ekkána gorí aste gorí tíyaiyé. Aijja hoóde aññí aram goijjúm. Cáyed aram goillé aññí ezzonottú biyaggún honó bordac gorá noforibó, endilla hoiló Cómcidaye. Aminaye háñci hoódde sóiyi. Lekin hímmot ola maiyafuwa honó ze beggún bordac goré, bórfuñza tulé, íbaré honó hímmot ola maiyafuwa hoóde no. Ze maiyafuwaye siní hon thaimor máde ki gorá foribó, hon thaimor máde ki nogorá foribó, híbaré hoóde hímmot ola maiyafuwa. En hoói baade buzái dilo. Toi baade hítara tin zone zasé nomás for farir híkka zaiyé nomás foribálla. Rum zasé ebbere nizam ói giyói, yar age zendilla nizam dikká no lage, híyattú bare behétor gorí nizam ói giyói fán lager. Honó bic honó giyé goi de híyanor zoriya no. Lekin nizor gaar bútoror bicore, nizor tokliforé buzí faijjé de híyanor zoriya mani ar zonoré buzái faijjé, zaga di faijjé, hondilla goillé ki goillé gom óibo de yíanoré dile buz faiyé de, kiyór zoriya bec kom lage de yían buzí faijjé de híyanor zoriya aijja mani aleda mikká lage de nizor hamráre, nizor gaare. Te yíayo zasé héndilla nizottú yó zodi honókkan bec kom ói tákile, agottú buzíballa kucíc goijjó ze ekkán gaar máde ocánti lager yían kiyór zoriya ódde. ki honó kessú hamor zoriya bic lagedde, ki honó kessú gaar bútore ocánti lagedde, ki honó ekkán ferecanir zoriya gaar bútore bec komodde. Híanoré buzí baade doktoror héçe zaa foille héçe zaiba. Tura mura góror máze zekkán kucíc gorí aram faibálla ziyán gorí faribá hían goríba, taki nizor gaagane aram fa fán. Tuáñra buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum.